咁我而家咧就開翻俾你睇，睇我究竟有咩問題先。嗱，開翻啦。嗱，上一次我就用 Streamlit 啦，係咪呢個？咁你 double click 佢啦 ，which is 我哋上一次已經講咗點用噶啦，你可以睇翻上一條片講點整嘅。咁你見到我呢度咧 run 緊個 app 啦，等我將佢擺呢度先。嗱，我問題咧就係，如果我 select team 嘅時候咧，譬如我想淨係出 Milan， 我唔可以洗晒所有 letter， 我要咁樣打，先至可以淨係出包含 Milan 嘅，sorry， 係啦。即係咁樣先至可以出晒所有 teams 喎。咁我要點做呢？其實原來個 trick 就好簡單嘅啫。等我開咗個 text editor 先，跟住係 Sublime Text 啦。咁都係好似上一次咁啦，即係上一條片呢就會 show 俾你睇噶。嗱，呢個其實就係我呢一個 browser 你睇到嘅嘢嘅 code 嚟嘅。咁我點改呢？嗱，你見到 original list 就係呢度啦。嗱，我 show 唔晒啊。original list 啦，跟住咧，嗱呢個就 original list 啦，咁長啦個名。result 咧就係我個 Dropbox 啦 ，which is 呢度啦 ，which is result 呢度啦 ，result 就等於個 Dropbox 啦，個 Dropbox 咧就射翻落去 original list。咁你一揀呢度嘅時候咧，就會有個 Dropbox 俾你揀啦 ，which is 喺個 list 度睇到啦。嗱，譬如我揀 Parma 咯，咁喺呢度咧 ，str right 咧就會出咗。上面 result 呢度啦，咁如果我想喺個 drop down 嗰度咧揀有 Milan，which is AC Milan 同埋國際米蘭啦，咁點樣咧？我其實有個方法好簡單咧，就係你睇住嚟呢度，我喺 original list 嘅第一個 item， 只要 add 一個 space， 乜嘢都唔打，好啦，跟住我要 run 佢啦，係 tools， 跟住 build。which is a control boy 啦，好啦，就咁 control boy， 好啦，跟住呢度咧 always rerun， 咁佢咧就識得同我喺個 web app 嗰度咧變成咁噶啦，咁我咧就一揀嘅時候咧，譬如我打 Fiorentina 啦 FI， 咁所以咧我就淨係會 search 到 Fiorentina 同 Fiorenzuola，OK？ 如果我揀 Milan which is AC Milan 同埋 Inter Milan 啦，Milan 或者 Mi 啦，咁你咪會見到 AC Milan 同埋 Inter Milan 啊，係 sorry 呢度咁樣，跟住我就 AC Milan whatever Milan 咁樣做一個 search list 咯 ，OK 就係咁簡單啦。recap 一次啦，其實就係咧喺你個 list 前面咧，嗱我掹走個 select team 先，跟住 control boy 嚟翻呢度。咁佢就可以俾你喺第一個 space 呢度咧，俾你試呢一個 blank 嘅地方啦。OK， 或者 Fiorentina whatever。OK， 就係咁多。好，拜拜。